Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Umay titulisan tapno agtakaw, agpatay ken agdadael. Imayak tapno maaddaan kayo itibiyag nga awan pagkurangan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Napanon ti bas ang naglugana. Anya nga ta? Agdiretso ako ni Balay? Wano? Ay, dumagasak man pa iti balay daan ti Martina. Mawawak namin. Inak makiinom. Jessica, dumagas ka pa dito'y tagsarsarita ta. Nakita dakmat gaya man. Wan auntie! Umaya kon! Agyaman nakiti danom auntie. Magmag na ako nga gawid. Ang mga nagururay kanyak ita ni Nanang. Ang sumipngetan balasang ko. Apay numaturog ka laangan dito'y balay. Tainton bigatan ti panagawid mo. Auntie? Talo nga oras apagpag na manipod dito'y ili aging ka balayo. Sigurado amarabian ka. Sige man laangan. Nagadayumot ngamin ti balay mi dito'y ili, auntie. Hindi pa'y lang amin nga ibagbagakin ni Nanang mo dito'y laangan ili nga agnaed. At damat solaryo dito'y laod mabalin nyo apagpatakderan iti balayo. Kasta kumamot ti kayat ko, auntie. Di mat kayat ni Nanang. Mas kayat na kano iti sigod nga ayan mi. Saan nakaslaka na ti umalis iti pagnaedan anak ko. Nangruna kat dito'y tinakairwama kapagyanan. Saan kayo matkat di apilpilitan, Nanang? No dito'y ti kayat yo. O di, sige. Ragrag sa kaklatan ti magmag na iti adayo, tapno makita kayo laang. Kabalak pa'y ba't trabaho anak ko. Napigsaak pa'y ba't kat. Wan ita, kasanon, inton bumakit kayon, kapilitan nga da kadwayo akanayon. Ay, oo na yun to'y anak ko Da kayon ti kasayaatan nga ina dito'y lubong para kanyak, Nanang. Iso asaan kayo abaybayan? Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Ay, agyaman anak ko. Bendisyonan nakakumati na marswa, iti kinasaya at mukanyak. Kumusta nga kasinsen? Agsubli ka man iti syudad itangal daw? Wan manong Jonathan, kas iti sigod, back to work manen. Makita kat. Kasla, si kalaeng ti kanay niya gawawit iti inayaw. Dagiti kakabsat mo, man-mano makitak nga umay da bumisita. Kasadot damin ti kinaadayo ti pagpagnaanda nga agawid, manong. Iso asyak laangan ti umay. Nasaya at aramidam, kasinsin. Iso nga ituloy mo lang Wan, manong Jonathan. Ingatong dagiti ima man nakatalikod ka. Sino kayo? Anya ti masapul yu kanya? Tulisan kami. Isong erwar mo amin na kwartayo ta ited mo kanyak no di mo kaya tapalto ka. Sige, isurok ti ay anti kwartak. Agpakpakaasyak. Di na kumapatayan. Di kayo danag. Di kayo man basta agtungpal kayo iti kayat mi. Adoy, alain yung aruden da ito idultulin ko akwartak. 10, 20, 30, aribo amin da ito Sige, panawan da ko man dito. Abangan mo dapay na yun na. Awanan, day talaang ti idultulin ko akwartak. Kita man? Ko ba? Bankbook da ito Ket, nagdakalagatan ti nakakabil ito Ando talaga ti kwartayo Sika bakit? Kwarta dagiti anak ko dayta. Impay dulin dala ang kanyak. Masapul nga irakid da kayo pa nga umuna iti poste.
Sakwaya pumanaw kami. Narigitan. Amangan isuplong na kami kadagitipan nakabagitilintag. Ni, nauli mag-ita dito'y balaya. Ha? Nakalukat matirwangan. Nanang! Nanang! Ayan nyo ka di! Ada, ito'y anak ko. Ha? Nanang, anya tinapasama ka na kayo? Apay ang nakarakad kayo dito poste. Tinakawan da, anak ko. Anya? Naimbaglakit din. Tada nalipatak. Iso ang nagsubliak adagos iti kabigatan na iti balay mi, auntie. Tano saan? Jakla mo no niya tinapasama ka ni Nanang. Nagawan kit din abain dagijay atap tao. Tauray bakat saan da pakawanan. Masapul nga i-report mo daytoy iti kapitan nyo. Wan, auntie. Kaya't kumat amatiliw kumadagijay nga awanan bain. Adan to matla pa kadidigraan da dagijay. Wan balasang ko. Dumtang to dayta kadakwada. Sigurado ak iti dayta. Apitan danto ti mading aramid da. Noan niya ti mula da. Isumatla ti apitan da iti kamaudyanan na. Tanglaman na imbag ti bakat, Tiago. Ha, da kayo manan. Wan, boss. Agtal na kalaang bakat Olivia. Nakita ka naggapo dito iti anak mo. Ang mga nuad da ti kwarta nga intadnagan ka. Itad mo kanyak ti kwarta. Kunakon kat. Sikat ti Pangulo na ito'y agrupo, Brando. Saan a Brando tinagan ko tapno mo? Dinak maalilaw. Gaputa uray nakaabungot kayo'y tinangisit. Mailasin ko titimot mo. Awanan kay tibain. Kasta gaya, ma. Anay ko. Ayop kayo. Apetan yun to ti kastoy nga araramidan niyo. Mabigbig na gaya, ma. Dahito'y nga rod ti parakan ka. Intan, Tiago. Wan, boss. Nanang ko. Naitabo nun din ayo, Jessica. Kagawitan balasang ko. Imunan dagiti kakabsat mo. Diyak maaklon di po po sa yanti nami, auntie. Diyak maaklon. Naslagayat kundi mata. Pangaasim tadi ka agsaw iti kasta. Kauray kaskasan mo. At da kami amang ipatpatagkan ka balasang ko. Auntie. Ala, huston na itapa nagsangsangit mo. Tani, mailuyos na balasang ko. Anya ti mapaspasamag ka, kasinsen. Nag-resign akon iti trabaho. Kaslawan ganas kon nga agtrabaho pa'y Manong Jonathan. Anya? Angam, sayang dadya trabaho. Natayan ni Nanang. Apay ko mga agtrabaho akpay laan. Nagsakit tinagam ko iti ipupusay ni Nanang. Aging gaita. Diyak pa'y nanakamubon. Ading ko. Apay ada kami pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay akastoy tilinak kami. Ay, Jessica, ading ko. Patib karam ti pakinagam mo. Kasta, ti kasayaatan, nyaramidam. Tinasayaat. Dito ka pa'y labalay nga agyan, balasang ko. Iti kasta, saan kang agmaymay sa iji balayo, ijay away. Narikatan. Tano kasta nga aldaw ti Domingo, agkukuyog tayo amapan makimisa. Mapan tayo dumngag, kadagiti sasaw ti apo. Sige. Dito yak pa'y lang rod balay yung agnaad, auntie. Ladingitak.
Jak pa'y sumurot kada kayo iti simbaan. Jessica, Kasla madadaal ti dimbong ti panunot ko, anti. Ipatpatag ko nga minunay day tinanang. Ngam apay anapasamak kan ko na ti kasjay. di mo ko maitulog ang maabak ti panunot mo, Jessica. Agkararag ka iti Diyos, balasan ko. Katulungan na ka. Saan akaya ti Diyos ang makitkita na tayo nga anak na nga agladladingit latan iti agnanayon. Panunutam ko ma, Jessica, ading ko. Adu pa'y dita. Tinaglakam iti adu arigat. Kasta talaga ti panagbiag. Nagduduma apan nubok ti dumtang. Ikamang tayo laing ang kinapo Diyos ti amin. Manong, Kas naku na, tinasanto na surat. Imay ti anak ti Diyos. Tapno maadaan tayo iti biyag. Iti likodan ti amin a kinadangkas a napagteng tayo. wan manong. Katagyaman na kiti panangan andingay mo kanyak. Day tati kasapulak ita. Asino pa'y kumangay tagtitinulong. No saan ada tayo matlaang nga kakabagyan. Jessica, ading ko, pangasim ko ma, tadenggenak. Ada isingasing ko kan ka. Umasidag ka iti Diyos, kat kumamang kakinkwana. Oh, kumusta ka, ading ko? Madlaw ko kit makaisam kay na. Saan akas idi? Akasla, di mo amo ti umisam. Ni Manong Jonathan mat. Pudnumat ngamin. Ita, mayaten tilangam. Naamiris ko ngamin dagiti imbagam, Manong. Katpudno, masapul a bumangonak. Uray kasano kasakit tinalaklak am ko iti biyag. Jak itulok nga iso ti mangdadaal iti panunot ko. Gusto ka. Iso nga ituloy mo latta tinarogyam at trabaho. Parang to iti masakbayam da ita. No asino man ti kriminal anang patay iti inayo. Italag tayo latan kinapo Diyos. Wan Manong, kat ikarkararag ko. Asapay lakuma. Tamaikan iti hustisya ti pannakatay day dinanang. Bumakaw! Bumabatan iti ban anang iluganan da kadata, Tiago. Mabuti nga. Nasip nga dito yung lugar. Anya nga tati aramidin da kadata. Talnakan, Tiago. Masapul nga agtungpal ta iti bilinda. Narigatan. Bumabata nga rodan, Boss Brando. Boss Brando! Jessica, dakasadabang. Ha? Anya day ta, anti? Ni Brando nga anak ti amamok ijay kabangibang a barangay. Nasarakan da kano ti bangkay da iti kadua na iti maysa arangkis. Anya? Katipay dakas na. Adda nakabigbig kadakwada. Ang napaglandag ayam a kriminal kan agtatakaw iti agduduma lugar. Diyos ko. Jaklaim pagarop. Apang ulo met gayam dagiti agtatakaw day ti Brando. Nukit kita kasla nagsingpat a tao. Nasaya at matanti. Tanagpulon dagita a kriminal. Oh, ading ko. Malmalpasan ti balay nga patpatakder mo Wan nga rod Manong. Adamat na urnong ko, gapoy ti panagtrabaho. Iso ti inusar ko. Agyaman tayo kinapo Diyos. Tanaka move on kan. Wan nga rod Manong. Katdakkel ti pagyamanak kan ka. Tasika ti inaramat ti Diyos anang tartarabay, kan nang bagbaga kanyak. Tapno agpatuloyak iti trabaho, kan panagbiag ko. Inaramid ko laeng ti pagrebeng nga katumulong ken ka, ading ko. Kaputa, mariknak, no kasano kasakit idi tinapasama kiti biyag mo. Jak mailadawan idi ti sakit tinakam ko. Dandani na dadael tinalimbong a panunot ko. Ngamgapukan ka.
Ken kada kayo anang bagbaga kenangan andingay kanyak. Nalawlawagan metla ti panunot ko. Tilubong napnuan iti nagduduma apakariribukan. Ano maminsan saan amaliklikan ti idadateng na. Ngamkas ko natin na santuan asurat. Imay ti apo kada tayo tapno maadaan tayo itinamnama nga agpatuloy iti biyag. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.